Әйе. Документтар йыйып йөрөй. Һин хәҙер унда разборка устраивать йөрөмәй инде, әйеме? Без конца документ йыйҙыралар тигән ул еще тағы ла. Ярар, хорошо. Бына был да ти әле комиссия үтеп йөрөй ул, ти документтар йыя ти. Ни, һорау юҡ ти. Но бында инде ошо Белоруссияға, ну, документтар прописка ҡуйыу шул 3 ай. Регистрация 3 айға, ни, пересечный границанан килә лә. Тәүҙә шул РВП, вид на жительство и гражданство. Но бында аларға инде 3-5 йыл көтөргә кәрәкмәй, вид на жительство алғас сразу гражданство могут. Ну, где-то йыл ярым ваҡыт үтәсәк гражданство алырға. Бына Сәлимә Ғәлиева һорай, Өфө ҡалаһынан 2 паспорт менән йөрөгән кешегә ниндәй яза ҡаралған? Шундай кешеләр ҙә бар бит тип һорау бирә. Юғалта ла, яңынан таба. Ул паспортын һуң яңынан эшләтеп ала ла, икәү менән йөрөп тик ята. Андай кешеләргә яза, бер нинди дә яза юҡ. Сөнки утрата буйынса, нәмә буйынса ала, кешенең ул икенсе паспорты уже базаға барып, ярарлыҡҡа ярамай, не действительный. Ғәмәлдән Ғәмәлдән сыҡҡан тип керә, ул ҡайҙалыр берәй нәмә оформить итергә барһа, нигә банкка, ниме, алар база буйынса тикшерәләр ҙә, ул кеше барып бер нәмә лә алмай. Андай кешеләр бар, ҡайһы бер кешеләр ай һайын киләләр, паспорт юғалтып тип, ну, штраф һалына ла. Тәүге Яңы тапҡыр паспорт ала. паспорт ала тип яҙған. Беренсе тапҡыр ул ғүмерендә паспорт менән тип. Шундай осраҡтар ҙа бармы ни ул? Паспортһыҙ йөрөгәндәр ҙә бармы? Ул нисек хәҙер беҙ бит инде икенсе дәүләттә йәшәйбеҙ. Киров районынан киткәс мин ана инде, ну, барлар ине, барлар. Ул нисек алай килеп сыҡҡан? Ул егет бит армияла ла булып ҡайтҡан заманда. Анда нисек армия ул паспортһыҙ йөрөп ҡайтҡан һуң? Армияға барғанмы? Армияға барған, паспортым юҡ. Ҡайһы берләре армиянан ҡасып йөрөйләр, паспорт алмайынса, ҡайһы берләре армия. Ну, Ул кәрәк сәбәптән кеше паспорт ала алмай ҡала. Ну, без ала бер нәрсә әйтәйем мин кешенең. Андайлар бар. Бына әле паспорт реформаһы булғанда ла етмешенсе йылдарҙағы паспорт менән килгән кешеләр тип бер мәртәбә шаулағайнылар бит инде. Алыштырҙылар тип, нишләп кеше? Етмешенсе йылдарҙа бына минең үҙемдең шундай ниләр булды, даже бына илленсе йылдарҙағы йәшел паспортларға алыштырған булды. Эйе, эйе, ана шулай. Илленсе йылда бына андай кешеләр теге инвалидлар бар ине. Беҙ уларҙы бөтә тикшереүҙәрҙе үткәреп, кешенең кем икәнен бына иҫбат итеп, кем икәнен шул, шул, шунан һуң инде ни гражданствоһын, именно беҙҙең Рәсәй Федерация гражданлығын нитеп установить итеп, алар паспорт бирәбеҙ инде. Бына ул утыҙ йәшкә тиклем йөрөгән егетләр инде, алар бары суд аша үҙҙәренең кем икәнен иҫбат итергә тейешләр. Алағыҙ, баҙағыҙ ҙа юлай. Нығыраҡ. Әйе. Алло, здравствуйте. Һаумыһығыҙ? Ул нимә? Илшат Талғатовичмы? Әйе. Ә? Тыңлайым, тыңлайым. Илшат Талғатович. Бына мин нидән йәшлек гәзитенән һеҙҙең нигеҙе иткән инем. Уҡыған инем. Объявлениегыҙҙы. Ишетәһезме? Ниндәй объявление? Тыңлайым, тыңлайым. Анонс. Менә шул хәҙер менә мин Ҡаҙағстандан ҡайттым. Ете йыл инде Башкириҙа торам. Үҙем мин Башкириҙа тыуып үҫкәнмен, уҡығанмын. И бына гражданство никак ала алмайым. Һеҙ так, Нуриман районы Һатлаҡ ауылынан. Әйе, әйе, әйе. Урындағы федераль миграция хеҙмәтенә барҙығыҙмы? Барҙым, барҙым. Инде нисә мәртәбә инде ни, штраф та түләнем инде анда. Әйе. Һеҙ ундағы начальникка документтарығыҙҙы бирерһегеҙ, мин уларға шылтыратырмын. Ҡулығыҙҙа ниндәй документтар бар, шуларҙы беҙгә Өфөгә китерерләр, бында ҡарарбыҙ. Ә мин үҙем барсам яраймы һеҙгә? Ярай, ярай, ярай. Ә ни, номер, нигеҙҙе бирәсез миңа адресығыҙҙы? Красина 21. Нисә? Красина 21. Ясина? Красина, Красина, Красин урамы. Әйе, Красина. Алтмыш бер, 21. 21. Әйе, алты йөҙ бишенсе кабинет. Алты йөҙ бишенсе кабинет, ага. Ҡулығыҙҙа ниндәй документтар бар, бөтәһен дә йыйып китерегеҙ, аны телефон ашағанда бөтә документтары ҡарамайса әйтеп булмай. Ага, ярар, ярар, ярар. Килерһегеҙ. Ага. Һеҙ көндә эшләйһегеҙме? Көндә. Ага, ярар. Бер, ярай, һалып тороғоҙ.